Hey, ibe yiminende bethunani kakhulu and oko ndine-stress ndingakwazi uba ndizohleba because I was busy, okay? Kodwa ndazixela uba ndizolala singathethanga ngalo umgosi bethunani. Andithi ibiyi-weekend enkulu ke apho ke besiqonda sawubona uVuyokazi noXolani kunye, but then ke akafika uXolani, nayazi ke mos olo udaba. But ke ngoku eyenzeke namhlanje hayi ngeyokugqibela umuntu othumelele i-bloggers i-message isithi hi sisi, esithi yena ke usuka angaze eRandburg Surgical Hospital, esithi kukho abantu uXolani Sabelo ongumyeni kaVuyokazi Nciweni xaba wayebathembisile ba uzabafunela umsebenzi. So aba bantu ke ngoku bavulele uXolani i-case emapoliseni, and as a result aba bantu bebeyile pha eMisti Ntontoni kulaa ndawo bekwenziwe le event bekucinga uba fanele uXolani nobuzaba khona, abamfumana ke. So uyafunwa for ezo mali wayezithathe ebantwini ebathembisa umsebenzi. Sathi sajonge leyo pha, I think it was under that post on Facebook, wangena caba umama womntana kaXolani Sabelo wabhala, ebhala ke sana i-comment phantsi kwalaa nto kwalanto ithetha ngabo abantu basesibhedlele. Mamelani ke ba ithini le comment, he hayi isivezele neyokugqibela uba ubhuti lo xa uyazitsontsela nozitsontsela, niyakwazi untsontsa, uyazichamana nozichamela xa eselile. People are clapping that he is taking care of the wife and the kids. I've remained silent for far too long, bandla. But today, I'm compelled to speak out against the vile and unjust treatment of my child. Xolani is no longer taking care of his child. He is living large on social media. I'm suffering alone. He is not bothered. He only sends fake proofs of payments. Athi ufaka imali yengane nekoloto lezi andishiye nazo, only to find out he cancels transactions. I wonder how he is gonna take care of those innocent souls while he is sidelining his own blood, obiza isibongo sakhe. While he was even smoking and drinking in front of Atho eno 1 month, aphuze adakwe azichamele nomntanam, asixoshe asilahlele nama-bags ngaphandle. Ha. I know he always gets away with everything. May God reveal his heart one day. Yo! I-masterpiece gunqu yile yoba uthumela i-proof of payments and then aphinda azikhansilishe. Kukhona ke ndizazidlala i-voice notes at the end of this video apho caba ke uyambuza ngale nto ba ithini into imali ayifumaneki. Caba wafonela nendawo ke le kufakwa khona imali ezisuka phesheya, wacacisela uba akho mali ifakiweyo. He bethunani. And then ke kwi-update ngeyoba uVuyokazi caba uye wenza i-payment ngo-Capitec kwi-proof of payment. That's also on Facebook, echazayo uba kubhatelwe imali engange-3,000 ibhatelwe nguVuyokazi Nciweni. Asazi ke noba ngePapgeld or what. So ke uVuyokazi naye shem noba uyazama uquma into zomyeni wakhe. He bethunani, sigaxa every month, inyanga ipheli ungakhange kubekho sigaxa ngoXolani Sabelo noVuyokazi Nciweni. Into ezawuthwana nale bethunani. Mhlawumbi imamele i-voice notes ndandibona kwividiyo elandelayo. Yes, bengakudeleli. I have to tell you iqiniso. Ucabanga ukuthi ngeke so if bewenze into eziright ke lami icala wakhokha imali zabantu, bengeke ngixabane nawe mna, because manje abantu bayanthreatenisha ngemali zabo Xolani ongazikhokhi. You promise omashonisa ukuthi uzobakhokha imali zabo Xolani, but awuyenzi loo nto leyo, awuyenzi. Lalela u749 bengimthulela i-screenshots, angazi uphumeza angazi ngimthumele even i-screenshots esokuthi ifake imali. Ngilinde yena akhulume. So kanjani ke ethi ayingeni i-voucher? Ayingeni voucher. Angithi ngiyasho kuwena ngithi last month you did the very same thing. Wasenda imali. Lalela Xolani, ngilalela. Wasenda imali wena. Wathi imali. Cela ungimamele. Uyazi le ifana nani? Ifana no cash send wase Nedbank wase
wase-Nedbank wase ayifani because u-cash send ukhipha manje umukuru bawusenda month anithi awumfakela ngamali last month iphi mana noSimphiwe ingakho ngithe angikufonele mangivuka no ngilungise le yes uzayilungisa ndifuna uyazi because yabona ukuni-avoida akusizi